Иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайдта ӕмӕ сайды чи бахауд, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕны. Кӕд раздӕр 470 адӕймаджы уыдысты, уӕд абон 132 адӕймагӕн сӕ ног фатерты дӕгъӕлтӕ балӕвар кодтой. Ацы хабармӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ кӕронмӕ арӕзт ӕрцыдысты Къесаты Астаны номыл уынджы. Абон сӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Фарстамӕ лӕмбынӕг сӕ цӕст дарынц республикӕйы хицауад. Ныртӕккӕ ма фӕкӕсинаг сты цалдӕр объекты. Ацы аз фӕнд кӕнынц уыдоныл дӕр бакусын. Уый тыххӕй снысан кодтой сӕрмагонд фӕндаггон картӕ дӕр. Уый фӕлгӕты къӕпхӕнгай иумӕйаг хардзӕй хӕдзар арӕзтады чи архайдта, уыдоны фарста иуварс кӕндзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Абоны бон Гӕгкуты Фатимӕйӕ никуы ферох уыдзӕн, 12 азы цы дӕгъӕлтӕм ӕнхъӕлмӕ каст, уыдон йӕ къухты бафтыдысты. Фатимӕ 2007 азы ӕхца радта фатертӕ цы организаци аразы, уымӕн. Ӕртыккаг уӕладзыгмӕ хӕдзар амад куы ӕрцыд, уӕд организаци «Промжилстрой» фӕкъуыввит ӕмӕ банкротыл нымад ӕрцыд. Аразджытӕ фӕцыдӕр сты ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ дӕсазмӕ ӕрӕнцадысты. Артанземӕ зӕрдӕвӕрдта, что цӕттӕ уодзӕй хӕдзары. Фал куд рабӕрӕг ӕй абони, уомӕ гӕсгӕ ба 15 анзи фенгъӕл кастан. Ӕнгъӕлдӕр может нӕбал кастан уже. 132 адӕймаджы 2008 азмӕ хӕдзары арӕзтадмӕ ӕхца лӕвӕрдтой, фӕлӕ сайд ӕрцыдысты. Уый фӕстӕ ма агуырдтой се хца, арӕзтой ӕмбырдтытӕ, суанг ма иу ацӕргӕ сылгоймаг сфӕнд кодта хъоды скӕнын ӕмӕ цалдӕр боны йӕ дзыхмӕ хӕринаг дӕр нӕ иста. Адӕм фыстой хицауадмӕ фыстӕджытӕ, фӕлӕ дзуапп райстой ӕрмӕстдӕр 10 азы фӕстӕ. 2008 азы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бакуыста Къесаты Астаны уынджы 39 хӕдзары фатертӕн чи бафыста, уыцы адӕмы фарстайыл. Хъуыддаг бафӕдзӕхста уӕды арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕн Икъаты Русланбегӕн. Дӕс ӕрдӕг арӕзт хӕдзары нӕм ӕрхауд, бирӕ адӕм сайды фесты. Мах уыцы хъуыддаг нӕхимӕ райстам, сарӕзтам фӕндаггон картӕтӕ. 400 адӕймаджы баззадысты ӕнӕ фатертӕй, кӕцыдӕртӕ сыл сӕ къух ауыгътой, фӕлӕ сын сӕ уавӕрыл мах лӕмбынӕг кусӕм, сайды никӕй ныууадздзыстӕм. Леван Бесалашвили, хъыгагӕн, абон дӕгъӕлтӕ исы иунӕгӕй. Ӕхца радта 2007 азы, уӕд ма йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ фырт ӕгас уыдысты. Ныфсӕй уыдис, 2009 азы ног фатеры кӕй ӕрцардаиккой, уымӕй. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт фӕсайдта. Стыр бузныг, ровтӕ дзӕбӕх рӕсугъд хӕдзар сарӕзтой. Абахӕй хуызӕ хӕдзар зӕгъӕм исы, нету. Бӕргӕ бирӕ рӕстӕг ацыди, бахастон ӕхца 2007 азы. Ма цал азы рацыди. Абон дӕгъӕлтӕ канд сайды чи фесты, уыцы адӕм нӕ райстой. 2010 азы Дзӕгъиаты Жулеттӕйӕн йӕ фырт бахауд теракты. Уыдис ӕххуысцух, цыдӕриддӕр ӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй уыдис, уыдон хардз кодта йӕ фырты сдзӕбӕх кӕныныл. Фараст азмӕ цал фатеры раивта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Горӕты администрацийӕ куырдта ӕххуыс, ӕмӕ йын йӕ курдиат фехъуыстой. Фӕнды зӕгъын стыр бузныг Икъаты Руслан Кузьмичы фыртӕн. Тынг зӕрдиагӕй. Йӕ бон кӕддӕриддӕр афтӕ цыбыркъух цы адӕймаг кӕна, уыдонмӕ фӕкӕсын-иу куыд уа. Дӕгъӕлтӕ иууылдӕр сӕ хицӕутты къухты бафтыдысты. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ныр хъуыды кӕндзысты, сӕ фатертӕ куыд сцалцӕг кӕндзысты, ууыл. Саулаты Дзерассӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.